30 kantombi yangithola usiphalele kantombi mfethu nomthithazi kudala mfethu no esipali ebaba zokho bafethu mfethu umthuke ngomama ke azange umthukanga ngomama le athi le yangihlolela le athi yakuhlolela esibali phela ungaphushi Bona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't say machine i3 keys or a 2 piece fake noma thande kishi empilo izocosta goke nama all-star hambela phezulu ngathi singo Harry Potter zodliwa zingwenya awabona malo costa Onke sports don't igoni so amaphansi lafa la njengobuka lafa amachita hlezi aneplan wona uphuma la ebabakudala sikudla njalo siphethe ingudla usweni zikhinile la khotmane fede khotmane unjani bro khotmane fede ngeke ngithi ngigrand yabo vele ngibonile la ema-emailini angithola usibhalele yabona ngifuna ukuthi mfethu usheshe ungene etabeni angithola njengoba isikhathi singenaso mfethu ungitshele ukuthi kahle kahle kuyenzakalani bro fede khotmane la mina shithi fede untombi untombi fede untombi akafuni ngibona incosi yami inyuku nyayifaka akafuni ngibona incosi yami awuthi yakhe yazingena ayifuni ngibona incosi yami bayazingena bonke incosi yami abayifaki mabacela bazingena bonke bro bonke awuthi yami bayazingena already yazingena thema lazingena shot inja yada awuthi yami ukuthi izingene okay bro ngifuna ukunderstand ukuthi kahle kahle wena nontombi nesikhathi esingakanani nihlukene fede mina nontombi awuthi yami into yabo 3 months sihlukene fede 3 months I wouldn't say into yabo because isiphushile surely to boma 4 years ngithola incosi yami fede incosi encane I wouldn't say mdala umuntu akhona una 2 years 6 months una 2 years 6 months sure nja manje bro kahle kahle like impi kahle kahle isuka kuphi kahle kahle wena uthi usenda imali angithi sure usenda like every month usenda imali or sometimes like unokujump ongayisenda fede imali ngiyayisenda every month inkinga iba ukuthi akusimali endaweni e1 umsendela malini every month I would send 1.5 manginayo 2000 yayithola and then phuma kuyi ukuthi uwenzani kanjani for umntwana but then at the end of the day mina I solely believe ukuthi like le yakhe ayiphethe fele no yamcondemn ukuthina ngayenzeli incosi yami i-boyfriend yakhe fele okay and my inkinga via e1 le athi le ngiyafona mina da ngifuna ukuringa nencosi yami le athi iphendula ifone ngitshela lewe mina manje aphendula ifone ngazi nami wayaphendula ifone kaMadam wakhe fede uMadam wakhe usuka thini makayiphendula ifone okawaphendula ifone sure athi ufunani ngifunani fede nje ami ngifuna untombi untombi ngeke umthole ufunani kuntombi ngifuna ukuringa nencosi yami hayi incosi yakhe ayikho incosi yami ayikho ilokhu iringa la nyayizwe yaringa shoot manje like every time uhlezi asho ukuthi umntana akekho mafoni nanoma umntana khona uthi yami ngithola yayifasa le awuthi lekuthini umntana akekho yayithola okay bro let's just say masiyale kuntombi maybe sithola untombi angekho sibathole boyi2 aneke isihluphe le awuthi le fele ngingazi ukuthi le awuthi le yazosihlupha ngeke isihluphe ngoba ngicavi mina le awuthi ngicina nemafoni uyibona sure bro ithi singadle isikhathi siye kubo yabona manje simlande bafethu ayinezwa bafethu uputi uyakhala bafethu uthi i-current boyfriend kantombi inokubamba amakholo ka the brother makafuna ukukhuluma nomntwana and ngathi unokumthuka bafethu angifuni ukuthi ngidle isikhathi ngifuna ukuthi siphuthumele khona siyoza ukuthi untombi kuyenzakalani ngaye bafethu thank you ngiyabonga sibangele bro njengoba bongitshela uthi igasi la kantombi lela ngithi sendaweni right sendaweni eGrand fele size yiye bondeni fele la ikhona house la Ploma Machants fele wona la Machants ayi2 la Machants lawo ayi2 uyawazi Machants Machants angwacabi fele thisiza ukuthi yabo Machants Machants azanga ngempi bafethu ethina ama camera sisebenza ngawo yangithola size la eJardini bafethu sifuna noma isister bathu untombi ngabe namazi bafethu untombi media amkhambani untombi media yakho
Abraham okay fede samba nebaby daddy kantombi yangithola usiphalele Ntombi. Mfethu nomtshitali kudala no mfethu no esipali ebaba zokana mfethu umthuke ngomama Hayi azange umthuke uthukanga ngomama la. Le athi le yangihlolela le athi. yakuhlolela esipali phela ungaphushi Emachethi la uthi yamazi mama. Nasefoni isole athi le iso exactly so. uthini kumama wakho bro wami Imthiwa ngamagama. Ithi. Ithi msungu wamama wami le. bro khatla Le athi le hayi le athi ayesha khotman. Kwenzakalani? Hayi angishela le athi le khotman. khuluma manga Le athi namanga khotman nasefonini iringa so nami le athi le khotman. Ngitshela ukuthi ngeke ngibone incosi yami, ngeke ngibone untombi. Ithi izocabanga ukuthi uzocofa incosi yami ise emakhaya wayo. khonakala ebram pheka bram azange ngiyempi lana ne Fede machethi maka. ngiyasho ukuthi mina igama lami uRechi bram khululeka bram Khulume kancane. khululeka mama. hatla Yemazi mama. Yemazi mama le uthi le. Arabheka inkingi iwani bram ne ukuthi wena njalo umjida makafonele like ibaby mama afuna ukukhuluma nomntwana why wena uzingena cause like abasajoli mfethu Wena uthi yami njengoba ngiblome ngihakazela yona le ncosi le lapha endlini. Le ithi incosi yayo. Ugcine ngafuni ungazongihlanyisa njengoba kumanje kumanda ngabe ngihleli lapha ngihleli kale back ngiphandela le ncosi Ayifuni incosi yami besizongitshela le way ihakazela okay bram igcine kudala ubhama khimbi yona isibhama Bram yithini kudala bram wona ungitshela ukuthi uyamsupport umntwana sure athi yami current boyfriend ithi wena uthengi nithi ithi angithengi next cause uyayidla le mali yena nayo idla le mali Bram okay Bram bheka ne thina njengoba ngishilo ukuthi izela untombi la mfethu ngicela usibizele untombi sirephe nontombi le ndala lokho because wena uyalwa usitshela ngomama wakho uyalwa uthi le machethi ayenzi next machethi uzamile ukufonela mara umjida wakhe uyebamba ufakazi ukuthi uyayenza mina ngangena kayivula ifridge uzobona yonke incosi iset wena kuphi ufakazi buphi ufakazi Bram uyabuza umjida le athi le ayinavara yangithola isho kanje ngoba ibona lezinto lezi yangithola lizongifuna ubufakazi yangithola ngoba siyikwayo umsendela ngani untombi vele like inyuku yomntana ngimgavele via cash send yangithola via cash send ukuthini already nayo inyuku deposit ufaka imali ilipnyana azikho nyana for le slipper ngisiphathi fele athi yami ngithola islipper kusinto zami slip ngiyasilahla fanana noma okay fele ebrampeka mfethu ucela usibisele untombi ngoba sizelenge hayi machethi hey bafethu intombi made yami khona ngayi siyavuma ukuthi ngeke ngibizele intombi uyayesha akafuni ukubiza untombi ibaby ngibizele la uthi made yami ame kancane sibali baba ngizohlangana emakhoneni lana hlangana khona yesa usho hlangana khona ema-accountini manje umntwana wakhe incosi yami uzoza nayo lapho ohlala khona empintshamo ngicela ukhuza impintsha kanti wayisole asomele abantu bathini basengama cana ngizini indaba yabo ngingeni indaba yabo mama masha aboma Bram isikhwama sensango kanti lesi uzele insango uzeleni isikhwama sensango kanti lesi khuluma uthunisa ile nsango yakho mfethu uthunisa ile nsango yakho amasentana la mpintshamo Bram ayehlisa umoya Bram ngiyacaba ukuthi la ngibhlungu kodwa zenzeke izinto esisoya ngithola kuselifini le athi ayinavara sibani le athi le ayinavara iyakwatisa ngiyabona kwatisa ifuni ngibona incosi yami ilwa nami ngitshela ukuthi mina ngifaka izomburu encosini yami and vele mara uyayisenda imali vele fela izomburu ngiyalifaka uthi amanginalo izomburu yangithola hayi ukuthi izomburu angilifaki ngiyalifaka yangithola manje Bram uyababona bamile bada egate mfethu abafuni singene phakathi siyenza kanjani mayisopo angicabi fele nama uthi yami yabo ngoba kuyafana untombi wakhona uzofonelwa iphendule le athi le kube into ebhaya awucavi okay bheka ke mpintshamo awucavi lawa maybe untombi like asipanela khona simlande esipanini ngingasazi fele ukuthi usipanela vawo ntombi ngoba umuntu nezipane ezibhaya ngithola umuntu fele nokushintsha izinto ushintsha ukwenza akahlala endaweni eyi1 sure manje okay abantu abadala ngada kubo
uzamile maybe ukubathinta like ubatshela i-situation ukuthi phela manje sekuyabheda bafethu njalo mangifonela umntwana iba nje current boyfriend bathini mabatshela or azange uzame bro Fede la ngaringa ne-old lakhe yathola but then i-old lakhe la ithatha ngalendlela leyo kuthini angithi nakhetha ukwenza umntwana nina owenu ningangifaki mina obasho kanjani so as much as namenza nithu singekho thina ningasifaki oh okay bro mina ngifuna uku-understand ngibhalela wena uthiyami ukuthini maybe wena ungangilamulela ngoba ngihlulekile kubo ngihlulekile efonini nawe vele athi leya yasigolozela kuba hayi manje akusukuthi manje bro sihlulekile ngithola ukudebate naye akusinto esiyenza la eshowini ngithola thina sidila ngokomthetho ethola bro mina ngifuna ukwazi from esidini lakho ukuthi mina mangathatha i-decision ukuthi ngiyenza ukuthi umntwana bamlethe kuwe sure uzokhona ukumondla na uzoba like uzoba grand ngaye uzoba grand nayo thami ngamondla sibali monthly daily every hour every minute each and every day umntanami kawa ngithola incusi yami yayithola kumele imust bro ngicabanga ukuthi sizame maybe kusasa sibuye ngithola or if wena like ungasafuni ukuthi sibuye maybe to avoid le conflict le esibenayo manje angazi mfethu singazokwala nama-social worker or senze ngenye indlela as long as wena u-right nomntwana right esayidini lakhe angithi wena like awusamfuni untombi ufuna umntwana kuphela intombi mina ngigrand Fede ngayo ngibonisile Fede ukuthi olele reckless yangithola u-rebellious Fede like akana ridings inayo maka Spain yangithola should maybe uhlala phezulu kwa each and every day makana le out yakhe yangithola maka Fede intonyane engadonsi yabo bro ngicela umele la esayidini sothi masiceda sigibela ipasi sibone ukuthi sirepa kanjani Mzansi bafethu nibonile bafethu sifikile lana emakasana umjita sithole kahle sithole i-current boyfriend ibaby mama yona sitholanga and umjita gateini bafethu akafuni ukuthi singene manje thina leyo aneke simulise ukuthi singene asazi ukuthi phakathi kunana ngaza silimaze but anyways bafethu thina sizophusha ukuthi untombi simthole if akatholakala untombi sizobuya ngomthetho bafethu i-Rich Nation TV njengenjwayelo bafethu bafethu ama-2000 ayadelela bafethu ama-2K nomhlaba uphethe so but anyways so bakhipha lento abanayo bafethu i-Rich Nation TV njengenjwayelo cela ningakhohlwa ukulike ni-share niphinde nisubscribe bafethu cela nibhale lapho kuma comment section ukuthi simenza kanjani untombi bafethu because manje asisazi nathi bafethu kodwa sizophusha bafethu thank you ngiyabonga